Di kisah sebelumnya, Gogon masuk ke zaman es, dan bertemu dengan penguin-penguin lucu. Kisah kali ini Gogon tiba di hutan sunyi penuh kabut. Serem, tapi penasaran juga. Like dan subscribe ya. Itu suara apaan? Kayak jagung meletup. Gogon melihat jejak besar aneh di tanah. Bentuknya kayak bola. Tiba-tiba Gogon melihat mesin besar pembuat popcorn. Mesin popcorn, tapi kenapa di tengah hutan? Wow, popcorn. Rasanya enak nggak ya? Hutan horor. Nggak tuh, malah jadi bioskop dadakan.